Kutsolo okanye who was there like that time, like ungaphawula uthini, like what happened kumculo waKutsolo ngoku? Yeah, mfethu, like, okay, umculo waKutsolo was the most, like, I never saw it, like, i-artist zonke zibambane, because i-artist is all about the competition. Okay, ndim lo, ndim lo, ndim lo, but uTsolo, we used to basibambane. Mna ndiyibhude phi, I had a car accident 2021. I swear izinto zam ziqale egoli slower down. Okay. Otherwise, i-movement kuTsolo itshintshe because of most of the niggas ziye separated due to ii-beefs esingazazi basuke liphi, yabo. Omnye befuna ngoku. Now, yes, that's me, Bhotani emakhaya ndoza ukuthi elichiza lichitha ichumele inhliziyo somachiza ke lowo umqombothi uyabila sekho isihluzo namhlanje sendaweni esigabeni ndoza ukuthi ungabisabuza siphethelana one and only legendary artist yaKutsolo ndoza ukuthi kodwa ke ayizuzithethelana ngokwama ndoda iye ezothethelana ngokwayo kodwa mandicela ndibuza apha kuye mkhulu wami kunjani? Phela khona kunjani bhuti? Kuphila impilo bhuti mane kodwa ke bengicela nje uchubela ababukele emakhaya bangakwaziyo bhuti ungubani waphi? Gama lam, my name is Black Humor, SwaKutsolo, T-Town 5170, Eastern Cape, that's where I come from. And I'm to the world, to the map. Indawo le ndiyabulela bhuti. Mkhulu wam ke ne-coming to loo nto kahle kahle kane busoyithethile ube ungubani uBlack Humor na. Okay, mkhulu wam ngicela nje sihlalutye lo gama nesingandi kakhulu. uBlack Humor like ungahlalutyela ngothi like ligama lisuka phi le nto, like yintoni yakhe eli gama, like nje usihlalutyele ngeli gama kahle kahle lithetha ukuthini? Ndiyabulela ngombuzo. Eli gama lithi Black Humor. Qala siye ku-humor ngemva qala. Yes. Humor comes from human, not humor from the science. Okay. So humor comes from human. We were three, so we were called Black Humor, C3, but the two chose to quit because of the situations. Okay. So I took the name, the Nyuganayo. So I called me like Black Humor. So black just like normal black. So Okay. it's blacks. Okay. So I'm Black Human. So that's three. Black Humor. Yeah. No, creativity on top. Mkhulu wam ke I'm sure ne some of us like sikwaze kwingoma yakho enkulu ithe esikolweni, uyabona? Ingoma yakho esikolweni and uvezela into ngobelani bathathu. No, I didn't know that. Okay. But ke bengicela nje usichubele kabanzi be like le nto yakho music iqale nini and what inspired you like ukwenza umculo? Yintoni nje wena like, uyabona? Thanks for the question. Yeah, mfethu. Now I started this for 2012. Yeah. So I did it from 2012, since 2012. So who inspired me is WHP, Pro Kid. Those are the legends that inspired me. So Nasty C and MT came through the way, but those legends are the one who like like, okay, write this down. Do this, you can do it. So ngabantu benze bandenze lo mculo. Oh, okay. No, I love it. Okay, coming to le ngoma yakho ebhuti ne ithe esikolweni. Yeah. Like ngosuku senza le ngoma like intoni nje eyakha le ngoma kahle kahle. What inspired you to like so senza ingoma yomhlaba enkulu engakho? Sikwazi ngayo Kutsolo, yangitsho. Oqala la ngoma zandibhale. Yeah, that's the first thing. We freestyle la ngoma. Okay. La ngoma leya ize kanjani? Ndandifuna grade 11. Then that time ndandifunda Qumbu, so I used to wear itches like a navy and gold and shirt yellow, yabo. So I moved to June pa the church school, so I was transferred to another school. So can figure pa each is a green pa, yabo. Okay, uniform is way different. Okay. So I was called by Tishala pa okay. Upper school is green, chase green, yonke wear green, like you wear a cone, shirt imhlophe. Okay, akho ncane. After then, I met Umzita nandifunda naye esikolweni, but like a year singadibani. Okay. So after ndidibana Umzita, wandibuza uba I still do music. Ndamxeleba yeah, samenza umculo. Wathi okay, can you do something for me nje undibethele and that was from the dome. Ndabetha ihook yodwa, ndibethele Umzita okay, esikolweni. Ndimathi wena back up, uthi esikolweni. Ndafika ndatshintsha itches ya-green esikolweni. Bona abantwana ndacinga amasimbi. Yabona way late ndiyabona abantwana ndacinga amasimbi. Not literal amasimbi. Ndisuka esikolweni where we were 3 point something ngo-2000 isigela sonke. Okay, so ka ndifika phaa eklasini by 15 ngam. So I saw okay apha kwesi sikolo sezilalini. But ndisuke etown, but abantu balapha banabo ubudown. So I saw something there. Ndabona abantwana ndacinga amasimbi. Ndabona umlindo uthe paraffin, so I saw something then I added more fire. Okay, remix. Manje everything ngenxa yami, everything is on fire because of I made it. That's how the song came. Hit song.
hit Yeah, song hit song. sikwazi ngayo bhuti mani. But ke wena mkhulu wam there is other thing like ne ebendinasithetha ngayo kakhulu. Yeah, Bhuti mani, kule ngoma yakho ithethayo ne ndithi njengoba ndisitsho nambe sikwaze ngayo kahle kahle, meaning like I was in high school like ne, yeah, sibona like uperforma kwezi zikolo like esabu lituka kanje angithola like yeah, nezinye bhuti mani. But that time like nani union like nanibambene like i-artists yeah, yeah, zakutsolo yeah. nisenza events like Fact. nje like umculo wakutsolo that time like was on fire angithola. Not that like ngoku upholile okanye abantu, but that time like wawunalaa Yeah, nto we're making movement. yeah sinibona, but wena ungaphawula uthini wena njengomntu like big like kwi-artist zakutsolo okanye who was there like that time, like ungaphawula uthini like what happened kumculo wakutsolo ngoku? Yeah, fit. Like, okay, umculo wakutsolo was the most, like, I never saw it. Like, the artist is long as Bambane, because artist is all about the competition. Okay, dim low, but utsolo, we used to bus Bambane. Mna ndiyibhute phi, I like I had a car accident 2021. I swear izinto zam ziqale khona slower down. Okay, yeah. Otherwise, the movement kutsolo itshintshe because of most of the niggas they're separated due to beefs esingazazi basuke liphi, yabo. Omnye befuna ngoku like iphelile la way yoba mna okay ndibambisene nawe, so mna I want to be me, and abanye abantu bayejozi kapa bafuna usishayinisa, so that's what make, like that's what made all the conflict, yabo. Conflict yenziwe ilo way. Yeah, ndiyabona mkhulu wam. Okay ne, inkosi Phezo ne ndidibene nawe sithi usuka estudio sorekhoda ithi loo nto kahle kahle usengumntu oxuba umculo yangithola. But ke bhuti ne uzusitsho naniyidrophu before, but ngoku like ithini into yakho like ukwi-record label or like uwenza njani umculo ngoku under ntoni like, or like kwenzeka ntoni ngawe kahle kahle umntu odibanise nomculo? Yeah, into ediniswa nomculo mfethu mna, I was never signed, I was never been on a label, but bendikwi-crew. Okay. Then a crew like started a crew in 2015, yabo. I used to call myself patient, yabo, until 2015 where I met a crew, Black Hume. Oh, So from 2015 to 2018, span much the 3 years, then by year after 3 years, from 2019 until now, I've been carrying the name. Black Humor losimaziyo, Yeah. Black Humor losimaziyo. So okay but then because masithi ke ngomkhulu wam like ne kwabantu nje bangakwaziyo like to some like mnani ndizithola qobo kahle kahle ngithola iingoma zakho ndiyaziva ne like bendithuka ukuzimamela ngithola, but I don't know like zona zisuka phi, like wena ungasichazela uthini kahle kahle like nabanye abantu umculo wakho ufumaneka phi kanjani like kwabantu abafuna umamela kahle kahle esikolweni, yabo. Okay. First of all, Language Schooling is not released, was never released, yabo. I released a music video on YouTube because I saw something on the song. That song is big. So and ndikwazi release ngoku because of I want to push a music video why. Abantu abaninzi they know the song through music video. Abantu abaninzi they know the song through performance. Yes. But I did not release the song. And Anyway, that's not my only song. Ninzi ingoma nazidrophayo kuSamro, you can search it everywhere. Audio Mac, SoundCloud, everywhere. People choose. I dropped it on Samro, yabo. It's Black Humor, it's Black number Black BLACK HUMMA. Yeah, that's why you call Black Humor. It's HUMMA. Okay, wafumana ngayo. Okay, but ke ngomasithi ke ngona umbuzo wokugqibela. Let's say ne you were given a chance like yoba ube yi-biggest artist, like meaning like ube famous, like ube celebrate kahle kahle angithola. La kutsolo kahle kahle, but uli celebrate laziwayo out there angithola, like you are big in South Africa angithola. Manje intoni improvement okanye yephi change ubungayifaka like kwi-music industry yakutsolo, kwi-artist zakhona, like intoni ubungayikhokhwezisa like including ke ne-Eastern Cape, but like specifically like kutsolo nje kutsolo like, yabona. So into engayenza kutsolo talk is to improve music trap talk because the trap yabo iyafana. That's what I noticed about kutsolo. Like artists akutsolo, yeah, they are dope, yeah, but iyafana because of i-artists akhona fika nasi fika nasi, yabo, zonke ziyafana. So into engayenza mna is to like I drop music or different. My music is way different because every time I drop ingoma ifana le bendidrophe izolo. Okay. I always drop different.